Al gant aouen savet bloazzo, eta evit kan erger, an abaden va arvorik. Ha divar ie an tar voudou a zo c'hoar vezet er bet. An tam ik skrijusor eget ton, a, ton marco. A klever a peus yous ar mintin, labou sed o kanal ir zin. Flamar an tro-ran, Pas yo ta vedre gant ar Pa vezi an aver e nebiz e kleven, ner zar ya wankiz, me dir eo goulou ar porskol. E kleo e be deus o roar Er l'an ve ar bed. Na pe bez nevez an wiskiz, kraou yed eo an ter ar Pemant tro dro, ar bron sou bras digor. Krenet an dou ar striset an egor. An amzer a dol ul kriz e no ap glas, met par gant koumoul gris. Nesket ket evident o lan eol? ol. Eske de chastel e rosti pius a ikent ad a fol. Er l'an ved ar bet. ved ar bet. lavar din me petra chou. cho la garbe da zo clan pel zo a clevet peuz a releyer ar bru dar beach an ken ar gibier beze de wo a ta wa pri der doun din ar spoun a trouz a rom zo toul pe man du doren krezi ar gwez a zal dar la zvezid d'or gwaleur you an natul a fors. Vel dian da belvro petra on war pors. Ar l'inve dar e dre ar bet, meus kegelet klevet ar leier, na gheur na vond da verret, kas dan du ar va zunt un de repos. Kan a kimia di e medou nar fos, Klevet peus war mar a dargozni, tinta lingal an angoni. kro gar mar o batiez ar regoz, medel o den ar memestra ar ortoz. Erc'h-lein ved a redre ar bet, ved a redre ar bet, Lavar di met petra chanchoz. La garbe da zo clan pel zo a klevet pezar ar penou bras Ho la sur e chanj in pen d'ar vaz Pegaz gwasor a primor ar be da gol A bak ne sa a ziu jol, a jol Ron a dut der galout Ro du goud ni di var goust Natur se vena du reir a roll Ron a etre an ol zo de or roche Ar l'invet ar l'edri bet. En betud betut kemen ava deg biz Sop in vidikor vid an ter ar bediz Gwer zer yen vraz, edol Maget gant ol bu ez prevez et ar rin o monopol Pa ze yo pe pris Da biu vo an tol yu Dan ar bras braz boaz an distol Dar bob dar strol ur vechroas an digol Ur l'an ve dar edre ar bet Ur l'an ve dar edre ar bet La di me petra zo klan pel zo Va roas peseur so pe so divise Ha ga so var giz ar vechroas o frankis Par es punto tu dibab dan ne raka just un tamm livaj var o fesun. Pa voro e tor mouez var oaz, piu oaz non do kech oaz, e tre ar a rassoni ar spont. Pler ar glas ar vre de riez un tam spi, en da zont. Er l'an ve tre ar bet, a kleve da peus ar en skoazel, a dal ouzar sa chan in tu da ha bepseur de la coyoul da vir ou dal vous e foul gon ma savou vous de Cranfor disfis for an ner ya da ne ber bi da pris gwellor kan bra meur a da la bousset e ou ur lin da redre ar bet ur lin da redre ar bet ar bet Lavar din me Petrach chancho. chou lagarbe da zo clan pelzo lavardina ni un tourmo Da un chanttraù mat pelzo c'est